Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan guna ngaloken Kata Dibata i bas wari Minggu enda, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Jahwe Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu Tuhan, erkiteken lias ateNdu si mbelin si nemani kegeluhen kami. I bas paksa enda atan denga kami muji, nembah dingen mpermuliaken gelarNdu si badia. Bapa si dem alu kuasa, ate kami min iajari i bas kebenaren firman Tuhan si nisehken kemahenNdu. Ngerana dage Kam, pasu-pasu kemahenNdu si nuriken kataNdu e, segelah setiap kebenaren firman Tuhan si isehken kemahenNdu enda tuhu-tuhu rehna i bas Kam nari. Pesalang pusuh peraten kami, demi kami alu Kesah Si Badia, dingen ialoken kami kataNdu si dem alu kuasa. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas wari Minggu enda ibuat i bas Bilangen 15 ayat 17 seh 21, iogeken kami man banta kerina bagenda Kata Dibata. Bilangen 15, menaken ayat 17 seh 21, Kata Dibata. Ibereken Tuhan man Musa peraturen-peraturen si arah teruh enda, gelah idalanken bangsa Israel i bas taneh si ibereken Tuhan atena man bana. Adi pangan si iasilken i je ipan la banci la iserapken deba jadi sada pemere si khusus man Tuhan. Adi itasakken kam roti si ibahan i bas tepung gandum si mbaru nari, roti si pemena arus ipersembahkenndu jadi pemere khusus man Tuhan. Bage me pe cara mpersembahken gandum si mbaru denga ierik jadi sada persembahen khusus. I bas kerina paksa-paksa si reh enda, roti si pemena si itasakkenndu arus ibereken man Tuhan jadi sada pemere si khusus si barenda sehna. Perpulungen si kelengi Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. I bas wari Minggu enda igelari Minggu Kerja Rani. Mindai harusna kita ngerayaken kerja raninta bagi tahun-tahun si enggo lepas, tapi erkiteken situasi si bagenda rupa, maka lenga kita ngelakoken kerja rani. Tapi pastina i bas tahun enda pe kita nehken tanggung jawabta selaku kalak si erkiniteken man Tuhan i bas kerja raninta, mungkin carana berbeda dari tahun-tahun si enggo lepas. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata i bas Bilangen 15 ayat 17 seh 21, enda me pedah Dibata si isehkenNa man Musa guna iajarken man bangsa Israel kerna uga kin mere man Tuhan. Lit sada buku si itulisken oleh penulisna si tergelar Rick Warren alu judul Hidup yang Digerakkan oleh Tujuan. Salah sadana e me kap, geluhta enda e me kap sebagai persembahen man Tuhan. Ntahna pe, salah sada tujun Dibata guna njadiken kam ras aku, e me kap gelahna kita enda ersembah man Dibata. Jadi alu bage, engkai makana kita harus ersembah man Tuhan? Engkai makana kita harus nehken persembahenta man Dibata? Apai kai bas wari enda kita ngerana kerna persembahen khusus man Tuhan? Kepeken bapa nande perpulungen si ikelengi Tuhan, maka hidup ntah pe kegeluhenta enda dah kam Dibata kap si merekenca. Kita lit i bas doni enda pemere Dibata kap e. Kerina si ipakeken kita rehna i bas Dibata nari. Ketika Dibata njadiken langit, doni ras kerina isina, si pemena lebe si ijadiken Dibata e mekap, doni inganta tading, janah kerina kebutuhen hidupta, guna panganta, guna si perluken kita, guna makan, minum e mekap guna kehidupen, e maka i bas wari peenemken Dibata njadiken manusia. Dengan kata lain, ketika Allah memberikan kehidupen man bandu ras man bangku, Allah sudah memberikan kebutuhen hidup man banta. Terlebih-lebih i bas Bilangen 15 enda peristiwana ketika bangsa Israel mulih i bas perbudaken Mesir nari, Tuhan mereken taneh perjanjian si dem alu susu ras tenggulina. Ketika bangsa Israel i bas perdalanen Mesir nari menuju taneh Kanaan, Tuhan mencukupkan segala apa yang mereka perlukan. Mereka tidak perlu menanam, mereka tidak perlu ke ladang, ia la perlu merdang, tapi Tuhan mereken dingen cukupken segala sesuatu yang mereka perlukan. Berpuluh-puluhan tahun mereka ada dalam perjalanan Mesir menuju taneh Kanaan, tapi mereka Tuhan berikan kebutuhan hidupnya. Manna ibereken Dibata setiap wari. Ketika mereka perlu makanan, Tuhan sudah berikan manna dari sorga. Ketika mereka merhat man jukut, ibereken Dibata perik guna ipan. Mereka tidak kekurangan makanan i bas perdalanen. Janah ketika bangsa enda seh i bas taneh Kanaan si enggo ipasu-pasu Tuhan, makana sebagai ucapan syukur bangsa Israel man Dibata, kai nina ndai Musa i jenda? Ibereken Tuhan man Musa peraturen-peraturen si arah teruh enda, gelah idalanken bangsa Israel i bas taneh si ibereken Tuhan atena man bana. Adi pangan si iasilken i je ipan, la banci la iserapken deba jadi sada pemere khusus man Tuhan. Ketika mereka mengolah tepung menjadi roti, si pemena e mekap guna Tuhan. Ketika gandumna rani si ierik pertama untuk Tuhan. Dengan kata lain, yang pertama dan yang terutama dalam kehidupan bangsa Israel adalah Tuhan, Jahwe, yang sudah memberikan kemenangan man bangsa enda. Kai si ikataken i bas Roma 12 ayat 1 seh 2, si jadi ogenta i bas wari enda? Maka i bas kitab Roma ikatakenna, iogeken kami man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan, o senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena atena. Persembahkenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh si ngena atena. Dengan kata lain, yang pertama dan yang terutama i bas kegeluhenta e mekap, mpersembahken dirinta enda man Tuhan selaku persembahen si nggeluh si ngena atena. Adi bage akapndu, siakap gia adina daging kulanta enda pe sebagai persembahan yang hidup man Tuhan, maka kerina yang si lit, yang ada di dalam diri kita dan yang ada pada kita, e kerina milik Tuhan. Dan kita mereken persembahen khusus man Dibata. Adina kami, kesaksin kami sitik ituriken kami man banta, maka adi lit usaha ntahna pe naras dahinna nuan-nuan, gelgel nuan Cina, maka buah pertama, hasil dari buah pertama nuan Cina e, sekai pe senna, kerina e ipersembahken man Tuhan. Buah sulung i bas sinuan-sinuanta ipersembahken man Tuhan. Mungkin turah penungkunen, "Pendeta, kami nuan jaong. Jaong e sekali panen, la lit je buah pertama, buah kedua, ntah buah peteluken." I je me kita maka mereken persembahan khusus dari apa yang kita terima itu, i bas ulih sinuan-sinuanta e nari, sada bagin si bereken man Tuhan sebagai ucapen syukurta. Tuhan nggak minta banyak, Maleaki katakenna maka nina bereken persembahan persepuluhenndu, sada bagin dari 10 yang kita punya itu, e ngenca sekerajangen Tuhan, sada man Dibata, siwah man banta. La kin ngekepndu luar biasa Dibata, Dia tidak minta setengah, Dia tidak minta semua, tapi Dia hanya minta satu bagian. Dengan kata lain, Dia ingin melihat bagaimana pusuhndu ras pusuhku si ingin dan rindu mereken syukur man Dibata, dan itu yang Allah mau, mereken persembahan khusus. Perpulungen si kelengi Tuhan. Masa-masa pandemi COVID-19, keterbatasenta beribadah, keterbatasenta beribadah, keterbatasenta menyembah dingen mereken ucapen syukur man Tuhan, luar biasa kal alasenta. Kita la gereja, kita pe lit i bas kesuliten, kita pe susah. Yok, mari, i bas kesusahen e pe, i bas kesuliten e pe, mari kita mere man Tuhan. Pemere-pemere si kitik si bereken kita e mbelin gunana, guna pebelangken Berita Si Meriah, guna mendukung pendanaan gereja, guna meritaken keleng ate Dibata man doni enda. La terjeng hanya penginjilen ku jah ku je, tapi penampat-penampat si ibereken kita man kalak si memerluken. Pemere-pemere si banci simereken kita man kalak si kekurangen. Si e kerina rehna i bas persembahenta nari. Persembahan yang kita khususkan. La terjeng arah kolekte si setiap minggu, perpulungen jabu-jabu, ibadah minggu ntah PA-PA. Lang, tapi siserapken persembahan khususta man Tuhan. La gia melala si kita bereken e. Tapi ketika itu datangnya dari hati yang ikhlas, hati yang rela memberi, hati yang penuh dengan ucapan syukur, ma e kin si idah Dibata selaku persembahan si nggeluh i bas dirinta. Janah si jagai daging kulanta enda, la si melketi alu kuasa dosa i bas doni enda lang, tapi si jaga kebadian dirinta sebagai baitnya Allah. Perpulungen si kelengi Tuhan, ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata, alu bage banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena atena, janah kai si sempurna. La kin nge siakap luar biasa? Dunia berhadapan dengan problem yang begitu besar, tapi kita masih boleh datang menyembah Tuhan. Banci denga kita man telu kali sada wari, banci denga kita lawes ku juma, banci denga sidahiken dahinta erbinaga, usaha-usaha si deban, adi siukuri e, la kin nge e pemere si mbelin si ibereken Dibata man bandu ras man bangku? Uga kualitas ibadah i bas jabu-jabunta? Uga kita pulung ras anak-anakta, berdoa bersama, belajar firman bersama. I ja jabunta e jadi jabu si ersembah man Tuhan. Babai anak-anakta ku Kata Dibata. Berikan kepada mereka pengertian-pengertian baru akan cinta kasih Tuhan. Gelahna kita ras seisi jabunta ngasup mpersembahken diri, mpersembahken kinilitenta guna kemulian Tuhan. Persembahan khusus man Dibata ibuat i bas sada bagin dari apa yang sudah Tuhan berikan man banta. Adi lit gajinta, siserapken e jadi persembahan khususta man Tuhan. Wari enda lenga kita erkerja rani, tapi ketika kari runggun enggo ngerana kerna teknis pelaksanaan kerja rani, mari kerina kita muat bagin. Kita memberikan ucapan syukurta man Tuhan arah buatenta lit. Kita masih bisa bekerja, Banci denga kita encari, sehat denga kita, megegeh denga kita. Bereken Tuhan denga kecukupen man banta gedang-gedang nuari. Bereken sekerajangen Tuhan. Bereken sekerajangen Dibata dari apa yang sudah Tuhan berikan man banta. Bangsa Israel ipelihara Dibata sangat luar biasa. Gedang-gedang nuari Dibata njayam kegeluhenna, berngi la ia bergehen, suari la ia ngisahen. Pangan cukup, pemere Dibata simpar, musuh-musuhna kerina ihalau Tuhan, seh me ia bengket ku taneh perjanjin. E makana di dalam kehidupannya Allah yang terutama. Wari enda, kam ras aku, mari radu ras kita merenungken maka ninta i bas pusuhta, wari enda kukataken i bas kinitekenku, Tuhan Yesus si terutama dan yang paling utama dalam hidupku. Hidupku sebagai persembahan man Tuhan. Kinilitenku kuserapken sada bagin sebagai ucapen syukurku man Dibata. Yesus yang pertama dan yang terutama dalam kehidupenta. Timailah, pasu-pasu Dibata la pernah erleka. Nuah ibebasken Tuhan i bas banjir si mesangat. Ibahan Nuah sada batar-batar ingan persembahen man Tuhan. Ibuatna sada i bas tep-tep erbage rubia-rubia ras perik-perik si la pantangen rikutken aturen agama. Itutungna e. Ketika Tuhan mereken keselamaten man Nuah, dia ingat bahwa Allah adalah sumber kehidupan. Iberekenna persembahen tutungen si merim i lebe-lebe Dibata. Ketika kam, aku, enggo imenangken Tuhan Yesus i bas kutuk dosa, persembahen kai si kita bereken man Tuhan? Ketika kam malem i bas sakit pinakitndu nari, syukur si uga, persembahen pengataken bujur si uga si iberekenndu man Tuhan? Ketika anak-anakndu terajarken, ketika anak-anakndu ilindungi Tuhan, ketika orang tuanta lit i bas penemani Tuhan, ketika kita ras seisi jabunta lit i bas pengkawali Dibata, syukur si uga nge si kita bereken wari enda man Dibata? Itantang kami kita kerina sebagai respon iman minggu depan, Sinin i bas momo. Kai buah kinitekenta enca kita beribadah, enca kita ngaloken kata Dibata wari enda? Uga kita bersyukur man Tuhan? Sederhanana, i bas warta momo si kerina teridah. Mari perpulungen si kelengi Tuhan. Hati yang bersyukur adalah hati yang merasakan bahwa hidupnya itu penuh dengan berkat-berkat Tuhan. Adi igejapken kam wari enda, maka kegeluhenndu dem alu pasu-pasu Dibata. Pasu-pasu Dibata e la ngadi i bas kam, tapi akan kita berikan bagi pelayanan gereja Tuhan di dalam persembahan khusus i bas ucapen syukurta man Dibata. Amin. Mari ras kita ertoto. Ialoken kami katandu e, Bapa. Pepanken katandu e ku pusuh kami. Ajari kami makekenca ras seisi jabu kami. Malem ate kami i bas kerina pemerendu si mbelin. Alemi kami i bas keterbatasen kami ersembah man Tuhan. Tapi wari enda, ertekad kami, Bapa, maka sada bagin i bas kiniliten kami, kami mau berikan kepada Tuhan guna mendukung pelayanan gereja Tuhan. Kami percaya, mujizat-mujizat Tuhan akan kami alami. Bagaimana Allah memberkati kami dengan luar biasa, pemerendu la erleka i bas kegeluhen kami. Enda geluh kami, Bapa, ipersembahken kami man bandu. I bas gelar Tuhan Yesus, kami ertoto mindo penampat man bandu. Amin. Mejuah-juah perpulungen si kelengi Tuhan, Dibata si masu-masu kita kerina. Syalom.